Nos usuarionan ta puntra nan mes, kon bo por tin un asesinato premeditá, manera Ministerio Públiko ke hasi òf purba di ilustrá awe, i no tin un motibu su tras? Pasobra esei la finalmente komprondé ku no a sali na kla den públiko. Sí, pero esei ami, ami. No, pero kon bo abo mes lo, lo, lo ta wak esaki? Ami ta, Ministerio Públiko no a investigá sufisiente. Ta, mi, mi kli, ami t'einan pa defendé mi kliente ku ta inosentemente Wòrdu akusá di ta envolví. Awor, ma mi semper a bisa na na final tambe, mi tambe mi mi ta komprondé loke Ministerio Públiko ta bisa, lo kier pa e famia tin closure, pero no ta mi trabou esei ta. Si ta trabou di Ministerio Públiko, na mi opinion nan a hasi un bon trabou, òf no sufisiente. Nan a focus solamente riba mi cliente, siendo cu tin indicacion, tin hopi indicacion cu algo otro por a pasa cu no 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 tin di haber cu mi cliente. Anto esey nan worde investiga. Na final nan a tog sigui e caso trece dilanti huez. No, wak, Ministerio Publico tin su opinion. Nan tin nan razon pakico nan ta persegui, nan ta, mesco cu ami ta convenci mi cliente ta inocente, nan ta convenci cu e ta culpabel. Ta ministerio su trabou pa persegui mi cliente, pero na mi opinion nan no a nan a investiga solamente rond di mi cliente, siendo cu tin hopi indicacion cu ta tin otro hende na e sitio ora cu mi cliente no tabata te einan. Anto esei nan worde investiga. Ki tin deficiencianan cu bo ta menciona? No, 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 deficiencia, a bisa asina aki. Mi un poko mas spesifik, di e diesshete testigonan, diesinku a sku, dies, sorry, ta dies, no, ta diesnuebe testigo. Diesshete, si, di e diesshete a skucha tiro. Di e diesshete ku a skucha tiro, ta dos so a skucha tiro ora, òf ya, klapchi, klap, whatever, ora mi kliente ta tin nan. Diesinku otronan a skucha algu Ora ku mi kliente no ta tei. Dia diesinku nei ku a skucha tiro, ta deklará ku no a skucha un skuter òf wak un skuter ku un òf dos persona riba dje. Oranan ku mi kliente no ta tei nan, nan no investigá esei. E security di Xavier University ta duna un bon deskripshon ku e ta banda di djesunor, mi kliente bai kaba e ora ei. No ta tei nan, e ta bisa, Kora bon, e no, mi kliente nunka nenga ku e ta tei nan. E ta te present, di 2011 el a bisa esei, mi ta tei nan pa kumpra droga, pero mi tin nada di aber. Poko prome ku djesonor, e security ta skucha un tiro, mi ka, den, e ta traha, el a na, den Apollostraat, a ta wak dos hende riba scooter ta bin. E ta wak e hendenan ta bai para e snack truck ku ta tin antes, Monchos, ta para einan. Ta cruza caminda, bin bek, nan ta ta mane, nan ta ta nervioso y per y perdi. Nan wak nan nan investiga esey. E locual ta e loke nan a scucha, e grabacionnan, e tapmento tambe. Con bo con bo con bo por defende esaki? Mi cliente, esey ta e co, Ministerio Publico ta traha, pasobra mi a bisa huez tambe mi ami no ta di acuerdo con e ta presentando e hechonan, pasobra Bo ta presentando solamente loke fiscal ta haña, Ministerio Público ta haña importante. Mane ta tin tapgesprek, nan a tap, dus nan a pone listening devices na un transportbus ora ku mi cliente ku e medeverdachte ta wòrdu transportá. Anto nan a kuminsá papia, ful un, anto Ministerio Público a djis focus riba e parti ku mi cliente lo bisa ey Retirá bo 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 deklarashon bo ta sali liber. Pero nan no a focus riba e 24 bia ku mi kliente bisa, Ami no tin nada di aber, droga mai kumpra mi. Asina mi a bisa hues, ami no ta haña fair. Bo ta djis presentá ku loke e, what about e 24 bianan ku el a bisa mi no tin di aber? Anto kòrda bon Marco, e ta bisando esei sin sa ku polis ta skuchando. 2011 Na tapa e ta papia ku su mama, e ta bisa su mama, Mami, no tin nada di aber, ta droga bo bai kubri nan. Sin ku polis sa, el a bisa esei. Polisnan no ta, mi ta komprondé, nan ta pone énfasis riba loke nan ta haña importante, pero ami ta haña ku si tin indikashon ku mi kliente no ta, nan mester tambe mester pone énfasis riba esei. Pa locual tambe ta e parti di cu un rato pasado nos a scucha señor Minister Patrick van der Biesen ta lamenta cu ta purba atacha e fiscal pa locual ta e parti aki. Ki bo reaccion riba esaki ta? Ami haci mi trabao bon. Ami ta einan pa defende un inocente. Si Ministerio Publico ta sinti su mes ofendi ta pasobra nan no haci nan trabao bon. Di comienzo mi a pidi proces verbal na e 2011. Bisa no tin. Ora mi a haña NPV, mi kliente por lo menos seis biaha a wòrdu yamá pa bai. Verklaar. Dos so nan a mustra, bisa no, seis so tin. E ora nan bin bisa no, nos nos no tin e PV di 2011 completo. Bisa mi se entono, no bisa mi cu no tin. Mi cliente ta bisa mi, el a worde scucha mas cu dies biaha, cu video. El a declara tuco. Fiscal a bisa mi, no, no tin nada. Awor ami esun cu ta gaña. Ora mi a puntra e hoofdofficier pa e koe blackberry ku sanger, ami a wak e journalist Villa Villegas, Villegas hasi un wopverzoek, konchi mi tene por eskri, el a na Ministerio Publico manda un blackberry y sanger na NFI na Hulanda. Ami no traha, ora mi bi e hoofdofficier ami sa di nada di kone, por ta e officier, hoofdofficier no ta sa e momento ey, pero ami no a gaña.